Burasa sekal mutai petni devul okok thairok tipasa dofa lukuni khogdogo khnawo sikang rogo kami changrongni ko kerang kothmarongni ko eba jisapano kothmarok sajake sikirina bagai eba khna thawrani bagai burasa sekal mutaroni ko khjajago petni devul akroni kogrok samrok khnawo okra chakarongni khogtei nananta borongni khogtei bwswk kirima jingsake saja abo khnama baino shakni bikhumo bachawai phayo bwskango krifano mokolo khajak se nugmasu kami amchayo sikal chili burasa chili petni muihan chama deur bai lama khoro rojangma bwswk kothma salai nananta boroni khogtei khnawo o burasa sikalni yakni yomani hingke nango mutai runai engkha ochai hani bagino tiprasa luko hodawo jora kaisawo ochai ni doro belekino kubang beleno juda borom phia jorani tuitor kosoktui tiruk sikal mutai hanglaima burasa mutai hanglaima komore thango huni salai phano urap sikal mutai burasa mutai ro Sikirijago huni khnawo obahaino nujagi phaijauka sikal mutai burasa mutai abo superstition eba munak puitu hunpano kirima busu tabukbo boroni khauno habja bira khaja thanai bisi kisa sikal burasa Sikirijago huni kisa khnamani phiaba taklai 2024 bisi June talni niti ni shalmari sharni damsini tamani jorawo haino hai burasa nugo huni urpatui thangjauka lendi kafraka ringsingai ju khoromai patimu longtrai bali bkhakstebe khobjak Mano girls hostelo Shilpa Tripura umor chinui tei Ratanmala Tripura umor chitham borok khorino remdogo puritongo nok nasharambari rajaparawo Mano girls hostelo tongui lekha poroi tongmani asomsa sanja jorawo poritongmani jorawo burasa nugui kafra saka puila Shilpa Tripura ni sago burasa habui kafra ka hnei soimanka yagulo Ratanmala Tripura ni sago habka abun yagulo kafra ka flakafla engka hnibo soimanka Cherani bagai Swrangchati channel ni koktoma thunai kiram debrma patima thayo thangi sugikya koklam salakya hostel ni rungsngnai tei naikonai rokbai sermani yagulo sama kogro bwswk kubui engkha bui khnake tatal hai engjangnai tabuk science computer technology ni jorao suduno burasa tongo haida hni salainai phiaba Shilpa bai Ratanmala Tripura asomsa burasa nugo sago burasa habo hni kakhama chengmani abo mangpiliwo srai nujagi phaija abno tuibo tabuni hai jorao sumu asaribo burasa mutai hunmani abo Bwswk ba kubui abo serma yagorose sawi manchinai phiaba tabo koktoma manmani joratei Ratanmala hamrwi hostel ni nogo thangka phiaba Shilpa Tripura Tabukbo hamyakon Ochai nairani bagai nokni borong nogo tlangai thangka hnei sawi manka pathago obono sanani klayo science tei computer 5G ketal technology ni jorao phano kami amchani borok Ochai no Bwswk puitu chakhon tipasa hodawo Ochai ni doro Bwswk abo hain hai nujagise Bucket mamni Bucket mamni bahayong ba bokha Thoto sondro wanungwa brefun singumni ba Soitani Ingke bo jaga bo hostelo tung bo class pore kau burasa mongino bo sa khamyang tungtha tabu khana hamyaku hospital ka bahayong kha rugi Aipan talali ni kechuto utung no koitan sit mamne koitan sini Mano nu hayang no bo burasa no isari burasa nu itu foto